Sino jay nangitulod ka ni dabalasang ka? Ni Ron, auntie. Tay may sa kadagiti nag-aaram ka jay probinsya? Wan, auntie. Agad-adal mat kaya may ti universidad na pagad-adalat. Kasta ka day. Gaputa nagrigat ti lumugan, tapasig anap no agraman taksi. Tatinak masukon ni mama. Iso nakilugan naglatan iti kotse ni Ron. Isumat lagayam At dadanag ko itay, auntie. Apay mat. Kabisadok ti ugali ni Ron. Gaminturturod kon, kan tsakim padpadlaw kan kuwana. Ay kat, aganad ka anak. Di tay mo, no anya ti ada iti panunot na. Nang runak at pinaay mo iti high school kayaw. Wan, auntie, kat saan nyo kumanadaktakamatan kin ni mama ha? Ti may papan iti daytoy, tamangan agungot manan. Saan ka ngagdanag, balasang ko? Sige, auntie, agpalasak lang, kan agsyawarak biit sa tay tumangan. Uwan Maladaw sumangpat ni mama, kan nanganlakit din dayjay, ta ada dinner meeting na. Sige, ta isaganak matandi pang malimta. Nagpartak ngaglabas ni Aldaw. Nabayagan day tinaw di pa nagsarita kan panagkita mi kan ni Mar. Mar, pakawanan na ko ma. Nadyak pulos imawag kan ka. Tamabaling ko kumamatlat na di maamuan ni mama. No amumla ko maamarigrigatan akmat. Amang ibtor itiiliw ka kan ka. Naskan nga ibturak. Ay ayatan ka unay, Mar. Nukas to'y man tiraramidak. Dayto'y kat agpaimat lang kadata. Para iti masakbayan tanto. Sapay na ko mata mauray nagtupay. Ang runaan ti amin. Nagtungpalak lang iti pagayatan ni mama. Kan amok mat, anaawatam timpalawag na kan kaiti, nagsarita kayo. Sakbay ngay may kami dito'y Manila. Inaramid ko amin nakabarilak, tapno maipayak iti tasaya tabasakbayan ti anak ko. Tapno bakadal. Ngam nagtindag tumatlaan iti lalaki agraramaan, wano ambisyoso dita sa laangan. Ngam no iso ti kayat na. Ti ay-ayatan na. Awan maaramidan tayo, ma'am. Adda, Ma'am, iso nga rod ngayon panaw ko ni Jai, tapno agin na dayo da. ngantay ko nada, madam. Uray ka no banganam, tayo napaggas nga agos. Saan mo akabaalan alapdan? Sumari latta. Adda maaramidak, saan mo ayarig dita, kat naaramid kon. Isa mang namnama ka, saan tayo nagkita pa, iti dahi diya tao. Nagsarak na tuman, sigurado. Awanan ti gundaway ang makapagsinubyan da. Ay, Madam Magdalena. Kaya't naman wano saan, makiasawa iti taga dito'y Manila. No, adda masarakan na Adda, bayat ti panagadal na dito'y iti kolehiyo, makasarakan. Kanano ti anak ti babak na ngagad-adal, iti dangisirkakan ko ana. Iso Ti saan na nga mo, talaga akinid daw ko, iti kumpanya ngayan ko, amaya karak dito'y. Tapno agin na dayuda iti dayjay nga anak ti Manalon. Ma'am. Wan, Jackie Palubo sa may sakit di nga anak ti Manalon mo na aggamong-gamuno iti daga ti pagtungpalan ti anak ko. Kat iso ti agnumar iti nagrigrigatak ng empundar. O anya, nalpasan ti klase? Well, adala ginatang ko iti bookstore. Sumat lagaya man nakita kay Jai. Oray siya. Adanas kan nga i-research ko. Sa dinuaro din ti papanan. Awanan Mapana ko ni Jai boarding house ko. Umay ka, agmerienda ta pa'y. Sure ka? Well, nabayag ka saan ta nakita. Pagin istoryan ta. Owan man. Eh na, talaga nga ipaspas mo ti agada la. Wala. Kat may palubos ti apo.
Makatawalangan, agtor po sa kon. Agid dan tangag turpos, Mar. Kaming pinsana na ng lipat. Uwan nga rod. Siyak tupay kat pulos adinan inawagan. Minutex kas kada chatla ko ma. Nakasarak siguro ni sa bali. Ti mas gwapo, kan mas baknang ngam siya. Talaga nga agbaliw ti tao no umasenso. Napimpintas man itan ti biyagda. Nangaton sa ti posisyon ni mamana iti kumpanya nga ayanda. Amok pa yan. Isutin ako na ninida kanyak idi. Branch manager ka no ni mamana ijay. Kasta? Iso ano siyak ti sika. Sumapol ka laangan iti sa bali. Amang ano agur uray ka iti awan. Sana parikot kanyak no daman mauray wano awan, Emma. Tain karit. At ayat ko, din tumarsaak. Una yan? Agmay-may salang ni Nida. Kat awan to ti makartap kan kuana iti puso. Nagkasat ang ninida? Ngam kas iti nakunak. Adu ti mas nasaysayaat kan may karken ka. Basta iwaras mo lang ti panagkitam iti aglawlaw mo. Agyaman na, tapinat gaman ti awis ko. Amangan ta iti dayto a restaurant, Nida. Kababain matkan ka ron. Pasara itulod nagpay. Pakaragsakak dagiti aramida, Nida. Ron? Kasla, tsak ka pa na sa batan di parang na kanyak. Pakawanan na kuma. No iti dayto agundaway. Kat idarirag ko mananday di ayat. Nga iti na minsan kat inruknoy ko kang ka. Kuaron, mabalin ka diya saan tapay pagsaritaan dayta. Saan ko akayat amariribok ti panunot ko. Maipapan iti dayta banag. Nida, Amok, agayat ka kanyak. Ngam ti makunak. Naka-priority ti panagadal ko. Isungarot ang nag-call off kami kan ni Manang gapo iti dayta. kasta ka di? Kaya't ni mama ang maipas nagko ti agadal. Sorry ha. Maawatan na ko ma. No, saan ko kayat ang mapagsaritaan dayta banag? Sige, ngam. Palubusan na kumalata. Amang ipakita, kan mga ramid ka dagiti bambanag. Ama kapanagnak, nga ay ayatan ka. Sige, no problem. Agyaman na, Nida. O sige, itulod na ko man. Tado pa'y tinaskan nga aramidak para iti final exams na yun. Ibagamban kanyak ti pudno, Nida. Asido di magitultulot kan ka. Ha? Kuha mama. Neron. Anya, kasado alagsarak kayo. Agad-adal mo't kami ti universidad at pagkat-adala. Kasta. Wan mama, saan nga ijay tinangrugyan na? Nag-transfer ka no? Naimbag man ta nakapanunot. Inikan ka no dagiti naganak kan kuanay ti warning. Ano saan nga gadal? Awan tawidan na kadakwada. Ay, katunda. Papanan nga iti tawid, nubalog kan agbisulat amuna. Gusto kayo mama? Kan maibos ti sadikwa. Ngam ti adal agtalinaed iti tao na ita. Kang runaan iti abid, awan ti makaagaw. Podno dayta mama. Isu asika, saya atem ti agadal. Wan mama, awan ron ba nga pagdanagan nyo? Ayun gayam, kumusta mo't ni Mar? Magando agin inawag kayo matitinalimod. Ne, saan mama? Nao di na pa nagsarita mi iti sakbay nga imay tayo dito Manila. Nasaya at no kasta. Tano mabalin ko ma. Kat... Kat, anya mama? Lah, bayamon, lipata mo day jay. Basta ti maibaga. Tung palam dagiti balbalakat ko ken ka. Tapag saya atab amin dagito ingar aramida. Awan mo lang ti pare ko, ti panagadal mo anak ko. Awan tatang. Saan kayo magdanag?
Kas iti sigod, kat misilan nyo lang ti bayadak, kan ti board and lodging ko. Masar na bali. Kabaula ko nga isa ka data. Agyaman tatang. Kat saan kayo nagdanag? Inton makaturposak, kan ang pagtrabakwag, makay na kayo bata. Adi nakpagdanagan. Tasapulin ti bagik ti trabaho. Iso sige. Basta saan lakit diyan nadagsan. Muwang ka di. Di nakpagdandanagan launay anak ko. Ngamin tatang, kaya't kumot ama padasan nyo ti agbyag anagin awa. Uray isulahan ti may subad kumot kada kayo. Ay na, agyaman na kanak ko. Awan gayam. Manupay si mistress agturpos ka. May salangan tatang. Kita man lang. Kaslakaan lang dahil di pa nagturpos mo iti high school. May tagturpos ka iti kuliho. Wan tatang, saan na napupuutan ti panaglabas ti aldaw? Madaman damagan. Talaga ka di Apolos ngawanin komunikasyon yo kanida. Awanin tatang, nang lipat at talaga. Ay, sa bagay. Pabor mo laking katawan, makasingay di panagadal mo anak. Dandanis saan ko anay turan ti ili ko kenkwana. Ang oray kasano, ininod madlangan na iliwliwag mo tiriknam. Kapilitan ngayon liwliwag kan inyaw awan ko tiriknak tatang. Sa nabali anak ko, adamat imbagati na anakan kay di kinasarita nakakunam. Wan matkat di Ngam sa dino ti pagkitaan mi. Saan ko nga amo ti ayan da iji Manila. Dahil dati parikot. Ken awanan kontak ko kenkwana. Nga ori ni Emma, awan matan komunikasyon na kenkwana. Unay mo't ledyaan ni Danaya. Namimpinsan na ng libat. Wan nga ro tatang. Saan ko amaliklikan ti agsan na ay, no malagip tinagbanagan ti relasyon mi. Mara anak. Angam, anya nga ro, iso siguro tinay kari mapasamak. Awan mabaling ko. Nagromantik ka, matan? Dito pa'y igit ti baybay, tinangawisam kanyak, Mar. Saan mo kanya magustuhan? Magustuak na rot. Katagasam, nangabang ka pa'y iti shade? Uwan mata. Sakit, nagado ti ginatang mo apagsangwan ta. Saan ko akayat ang mabisinan ta? Wow, ha? Kaya't ko lang hiliwliwag ti dudukot ko. Ni kadimanin nida, tirinaon ta panunot mo? Saan matkat di? Kaya't ko lang tagyaman kan ka. Agyaman ko na? Anya ti pagyamanan mo't kanyak? Nagsayat ka kanyak. Di nakpinanawan iti panawan ti panagliliday ko. Gapo iti adayo ni Nida kanyak. Dayjay? Awan anyaman na. Anya ko matserbi ti panaggagayem tayo kada nida? Emma. Iso asaan mo apampanunutan dayjay? Wala. Sangwantan lang iti ginatang tamakan. Lipatang pa lang kinapasamak kada kami kan Nida. Pudno nga ay ayatag. Ngam nakabiroksan iti kasukat ko iti puso na. Saan ka kadi amang amang iliblibre kanya kiti nakangingina a restoran? Awan anyaman na. Basta si katigapuna, Nida. Anyan? Maudi na semestre. Iti masungad na semestre. Ang mga no saan tanton ngagkita pa'y. Anya? Kuma, sakbay ngagturpos ka. Kadngam kuman ti idat-daton ko ngayat kin ka. Naibagak mo't kan kay din. Aktor po sakbay asang wak na kita. Nida, Kan aday bagak. Saan ko mamasaksakit ang tirik na ma? anya dayta. Pudno naging nadayo kami kan Mar. Ngam awan break up mi. Anya? Ron, isulat na tilinaon to'y pusok. Nida, Wan Ron, din tumarsaak ti ayat ko kanikwana. Kat amok, akas tamat kanyak. masiguradom ka di dayta? Iti dayta kabayag adiw panagkita ken panagsarita?
Adalakit din kasukat mo. Ag talaga kinimar. Amok asyaklaang ti ay ayatan na. Saan asumina iti panunot ko? Tinaudi ang nagsaritaan mi kinida. Iti may kadwa agundaway, pinaaynak. Hangam. Saan? Saan mabalin? Asabali ti pagtinagan na. Asabali ti makaikot iti kinapusaksak na. Kunak no adan namnamag, tabali nagsinadan kenmar. Ang pinaay nakit din. Saan mabalin? No saan ko amaala? Babaen itinasaya at asaritaan. Gunod, babaen iti persaan no kasapulan. Daban damagak mar anak. Anya day tatang. May panggapitan niya. Kanayon di pa nagkuyugyo kan Emma. Nangruna ita bakasyon nyo. Kadakadi sa bali agay paparanday ta. Maawatak ti kayat yo asawan tatang. Ngam awan relasyon meno day ti kayat yo amaamuan. Kasta ka day. Apay, saan mo ka di amagustuhan ni Emma? Nagsimbot ka na pintas mat. Makaturpos tumatan iti kurso na akin na maestra. Wan tatang. Kas nasingad lang nga gayam ti kinadagkat mi adwa. Kasi di nakunak. Saan mo ka di amagustuhan nga, kwa? Saan nga tijak kayat wano magustuhan. Ngam nilang nida ti ay ayat tatang. Kadin tumarsaak to'y ayat ko kenkwana. Nga uray, adal kasukat mo kenkwana, kasta. Anya? Pampanunotag lang. San ko nga muno da ito ya talaga ti motibo ni Magdalena nga ina ni Neda wenwad sa bali arason. Anya kanina ito tatang? San na nga tanging gagara wino na plano ti panang yaday una kin ni Neda kin ka. Tasan na kayat sikat ti mga asawa iti anak na. Anya? Inala na lang iti na diplomasya na wagas. Tapnusan kayo ang makapagkadkad ng runa kin Neda. Kas tanga-tangag paiso tatang. Ay, dahi ti atap ko. Iswa, san siguro adakas no bumirok ka iti sa balik at magustak ni Emma. Tatang? Di magkikuan na tapada tayo nagtaon iti nakurabay ang pamilya. Kanda simpot ti pamilya da. Amumlauna iti nagsaudan na kaamaan. Saan ko nga mo tatang? Taging gayta kat hinida pa lang tilinaon ti pusok. Sige, adakin ka. San ka mabalin na digtaran, anak ko? Ibagbagak lang ti aday ti panurot ko. No surutan nagnasayaan. Awan lakas na. Ngam si kamat laang ti mapatura. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangata. Pagyaman na. Tauray iti maudi agundaway kat pinatgam ti awis ko, Nida. Kas regalok mo ten, dahito ya dinner kadata. Mabainak lang kan ka, Ron. Malaksid nga kalugaran ta. Thank you. Saan mo ko man adakdakamaten ti may papankan ayat? Tanay bagakon kan ka. Saan kami pa nagsinakan, Mar? Okay. Don't worry. Maawatan ka. Adapay may sa request ko numabalin. Anya day ta? O sige. Mabalin ka di. Agorderak iti red wine para kan ka. Kan wine para kanya.
Saan ako inom iti harak? Saan nga arak day jay? Pagpaimas lang itikaan. Sige man laangan. Tumimtimak lang ha. Saan ka sanay? Uray red wine lang. Sige. Ang kas na kunak. Pagpaimas lang itikaan. Sa bali mo't tanadalan to'y sursurutan taron. Adalaang papanantangaw mo na, Nida. Nanyaman ti panggap mo oran. Saan mo napatuloyan? Ta saan kan tungag baligi? Ay ayatun ka, Nida. Nga saan ka nga'y ayatan? Sa di na tinangyagam kanyak? Motel? Saan kan amas daaw, Nida? Saan ka rumar, Nida? Tulungan dak! Tulungan dak kuma! Apay ngamin, anyat ga po na nakikuykuyog kakenkwana. Kundi singpot ka dagiti naglapas nga daw. Amom lang din na kasyay. Inulit naman yung tinangirang itindaton na kanyak idingayat. Imbagak ngawan mauray na kanyak, tagadalakpay. Kan may sa? Saan kami matanagsin kan mar? Ti amom. Ngam saan dan nga nagkita pa. At ay pagpagayo, mama? Awan, ti kunak. Saan ko laki di ngay palubo sa kasya tao? Ti pagsagbaka. Ay, karet, mama. Nagapasakit ti board exams para CPA. Manamnamak ba't kikiday tata masirib ka? Consistent din lister ka. Kat, ada ko makitawag kada kayo, mama. Anya day tayo ha? Agbakasyon ako may lugar tayo. Anya? Saan ko apay nga itai ha? Ngamin, ando nakasirita kapag sirkam, apaman na makarwar ka iti board exams. No, ada kasgasat mga makarwar. Kat pundo, nagbaligi ka. Alamat tan mama. Mailiwak unay ni lugar tayo. Nasurok nga patatawa na saan tayo nagpakpakasyon. Anya? Saan ka di, mama? Tila nga ta lugar tayo, ti kaili mo nga makita. Awad sa bali. Naskan ka di pa yung ibagak, mama? Alawan, mapankan to ngam saan pa nga ita. Alaman langan. Urayan pa'y, ti panangawag dakan ka para iti interview. Dakal ti sweldo ijay. Kat sayang, noon una ang pailaag ti panagawit. Congratulations, Mar! Nakapasa ka iti board exam iti computer engineering. Wanay ma. Katsi ka. Kaano arumwar ti resulta ti let exams? After 2 weeks pa. Masigurado ka makarwar ka, tanong saririt ka. Sapay kumaa. Gayang, amangan no agpamanila akiti mabiit. Mapan mo sa pulan ni Nita? Sana dahi tati kang runaan na rason. Ngam adda kumpanya nag-aplikarag. Kaya't da ama interview ak. Ken mabalin kundi sumurik ijay, bayat nga orayag ko mati resulta ti board exams. Ngam adamot ng resulta. Kasta ka di? Ay, nagkasat ka? May sa nga electronics and computer company. Eksakto nga rod Ada gundaway mo amang birok kininida. Siguro. Gundaway lang ti panagsarak mo ijay. Ta saan kumot nga amo ti pagnanaadanda. Manabulan kon dito siyudad ti Manila. Danta ni makatawan kon. Awan man lang ti pagkaamuak no sa dino ti pagnanadandanida. Anyamat tan. Nagdakasan na dyan at tagtagainap ko. Diyos ko. Pudno nga ta anak ti asawan ni Nida. O sino nga ta tinakaasawa ken kwa na. Baknang nga ta may samat a professional akas ken kwa na. Nagrigatan ti kastoy. Kunak no agkita kami apaman ang makaturpos kami. Ngam saan mo't gayang.
At sa nagsardya nga luga na iti batong may. Sino nga ta si Timtang? Kitayag man. Nagpinta sa kotse. Babae mo tidimsag. Duwada. Gusto ka diti panagkitak. Di na timay sa kan isupa tinagmanayaw. Kaya't nakadyasawan. Nagbakasyon da. Kumusta kayon, Tito Kaloy? Roy, kasi siya po. Nasayat mo't latan akong. Hindi ka di martisap sa pulam. Kuha Tito. Kumusta ni Mar? Ada ka din bukod na pamilya? Sino tinasawa na? Mano ti anak dan? Ni ka di Emma? Ni Marco na. Ada na asawa na. Ada na anak na ko na. Uwan Tito. Ay nabalasang ko. Nagsayaat ka kumando. Ada na asawa na kananak na. Hindi makidak niya po nga. Awan pa eh. Baro pa eh anak ko. Pudno ka di, Tito Kaloy? Awan. Duman kayo dito malay Dito tayo madalatan parangan. Kaya ti asawan, saan anang asawa? Ay, saan pa ay? Ano pa eh? Ada nagkurso na nakinwana. Saan salamay may siya? Si kakanulang ti aday ti puso na. Umunakan maudi ka nung ayat na ka. Sa dino ti ayan na, ada ka din trabaho na? Ay, adan. Makatawon na sa Manila. Anya? Kawan. Ay, katsika. Ada ka din asawam. Ay, sus, awan pa, Tito Kaloy. Anya, agpay sa. Ala, wan Tito. Still available da ito eh. Can never been touched. Kasakon eh. Mabaling ka di nga lang ti cellphone number na kan address na iti Manila. Mabit lang na ko. Pudno kayam asikan, Nida? Ay na, ada pimintas ka. Super yaman mo na, friend. Anyan, super yamanan. Uwan man, agasam da ita. Si kapayan ti driver iti bukod mo alugan. Modelo pay. At nalabasit mo't Nagkapwa nyo, nagkapo kayo matitidaya. Ije balay damar. Nila ang Tito Kaloy tinadanon ko. Uwan tanapayagan nga awan ni Mar. Kinapudno na. Si Kati may sa arantana asapulan ni Jai. Anyan? Apay ngamin adi mo inawagan kat saan mo't nagsukat iti number na. Pusta ka na. Nasayat mo tatang. Dahito may patulog na kiti branch ti kumpanya mi in Singapore kan Japan. Kasta ka day. Pangiliwliwaga kiti sensen na ay tirik na ken kaunggan. Ayan yan. Iso ngay nawat ko latan. Babaan na ito Ininot tumot lang siguro amay wagsak ko ti sa amarikrik-nak. Itinagbanagan ti ayan-ayat mi. Ti panangnamnama kiti awan. Agama ay ayatong pailaang. Sana nagbaliw ti riknakin ko na tatang. Ay kastaya, ay kablawang ka anak. Kablawan dak pare kanya. Magungkun ang kanto kapay tinapudno a panagayat mo. Kasano ang magunggunaan? Amo naman ti cellphone number ko. Sa anak mat na nagsuksukat. Di nak man la inawagan, hindi nagturpos kami. Ay anak. Iso nga amok. Addan iti sidong ti ay-ayatan na. Amas may karingam siya. Awang kadit panagtalag mo iti ay-ayar daw manak. Anya ti kayat yung asawan, tatang. Urayam. Ada dumdang nga sorpresa keng ka. Anya? Wala kasabay. Agandad ka kumakanayon, anak. Bye. Uray na kayo matatang. Bye. Ano ti kaya't asawan ni tatang kanagiting baga na kanya?
Adaman na umawag kanya. New number. O sino nga try ito eh? Hello? Can I talk to Engineer Marlosero, sir? Nida. Mar, Pudno ka di ito eh. yes. I miss you so much, sweetheart. I miss you more, sweetheart. Sa dinatayan mo. I'm here, sweetheart. Nida, sweetheart. Saan ako nasumupyat iti relasyon nyo? Kablawan kayo, adwa. Agyaman mama. Agyaman, mama. Dayawag ti kinapudnoyo iti tunggal maysa. Na isang sangayan ti ayan ayat yo. Ta saan akin na baulan ti naon ti apadawan ti panagin na dayuyo. Tapno napugsat ti relasyon nyo. Ad-adakit di anabigkat ti ayan ayat yo. Mama, tungtungan tayo ko man ti kasarmi. Nagrunang katagabrod ka nun ni Mar. Anya, itapay nga umadayo. Isupay, ah. No saan ka pa yan nagparang kanyak? Talagang umadayo ako man. Sorry, ha. San abali? Bumawi at. Sorry mat, Mar, iho. Talaga aplinanok ti amin. Iti kasta, may pasnakyo ti apanagadan yo. Ganun saan na ta. Kaya't ko subukan no kasanot kinapudnoyo iti tunggal maysa. Awanan kanyak na kay mama. Maawata ko. No apay nga naramid yun na dyan. Kablawan kayo, adwa. Congratulations. Agyaman kami, Ron. Thank you, Ron. Congratulations to both of you, Nida, Fred, Mar. Thanks, Emma. Agyaman kami, friend. Congrats, Mar. Talaga na ituding ada kayo kin Nida ti agkagasat. Agyaman bro. Can advance greetings to Ron. Congratulations! Sumaruno kayo matan kan Emma. No kasta, da kayo maten. One, bro. Wow, ha? Kasano, saan matan agpabatubat? Umapal ka no kada kayo. Wan mata. Kita man lang. Da kayo matgayam tinaituding iti tunggal maysa. No idi pa ila kuma. Kuma, bro. Saya ate nyo. Sumaruno kayo adhagos. One, Nida. Ag-examine pa itibar. Kalpasan na. Agkasar kami mutan ket adda kayon to kuma. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang. Agyaman na pagayam.